Assalamualaikum, pagi Mbak. Waalaikumsalam pagi. Mbak, perkenalkan nama saya Tina Rosalina, saya dari Siti Kesamandaran Cirebon. Kebetulan saya sedang berdinas di rumah sakit ini selama beberapa hari ke depan, Mbak. Sebelumnya, apakah benar ini dengan Bayi Is? Benar. Boleh saya cek terlebih dahulu gelang tangannya? Boleh. Benar ya, ini dengan Bayi Is, Mbak. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Tujuannya itu membersihkan jalan nafas dan memberikan ruang ventilasi pada pada paru Mbak. Waktunya kurang lebih 15 menit. Tempatnya di sini. Apakah Mbak bersedia? Sedia. Baik, jika Mbak bersedia, izinkan saya mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya. Itu ada sarung tangan, celemek, pengalas, pot putung, air hangat, bengkok, stetoskop, tisu, dan bantal penyangga bila diperlukan. Baik Mbak, alat-alatnya sudah siap. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca basmalah bersama-sama ya Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Auskultasi dulu ya Mbak. Tarik nafas, buang pelan-pelan. Satu lagi, tarik nafas, buang pelan-pelan. Baik, kalau begitu kita langsung mulai tindakannya saja ya Mbak. Mbak mau posisinya duduk atau tetap berbaring? Duduk. Mau saya bantu atau bisa sendiri? Bisa sendiri. Silakan Mbak. Permisi ya Mbak. Bisa dipegang. Boleh minum air hangat dulu Mbak. Dulu. Cukup. Nanti Mbak ikuti instruksi saya ya Mbak. Iya. Nanti Mbak tarik nafas, buang pelan-pelan melalui mulut. Tarik nafas lagi, buang pelan-pelan dari mulut selama 3 kali. Nanti tarik nafas yang ketiga, Mbak tahan sebentar selama 3 detik. Kemudian Mbak reflekskan batuk dengan punggung dibungkukan. Nanti setelah Mbak sudah direflekskan, sputumnya bisa langsung masuk ke spot sputum ya Mbak. Baik, bisa dimengerti? Mulai ya Mbak, tarik nafas, buang pelan-pelan, tarik nafas, buang pelan-pelan, tarik nafas, tahan. Oke. Sekali lagi Mbak, nafas, buang pelan-pelan, tarik nafas, tahan. Ya. Baik. Silakan dibersihkan Mbak. Saya auskultasi lagi ya Mbak. Tarik nafas, buang pelan-pelan, tarik nafas, buang pelan-pelan. Baik, sudah terdengar lebih bagus. Sekretnya sudah mulai berkurang ya Mbak. Saya bereskan terlebih dahulu alat-alatnya. Mbak mau
tiduran lagi atau tetap duduk? Silakan Mbak. Baik, tindakannya sudah selesai. Alangkah baiknya kita menutup tindakannya dengan membaca hamdalah bersama-sama ya Mbak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kalau begitu saya izin pamit untuk kembali ke ruangan perawat ya Mbak.